Nyanc zieqc sung. Ziouv zong yaac se suonv nyinh kouv zong yaac se fun zinh norm zinh yaac bun maengx zinh yaac se yaac saaiv hengx zinh yaac fiuv duqv zuqv mienh mienh maaih buonc singx singx maaih mengh zinh zeiv mv zeiz horh yaac nyanc zinh faam daaih yaac ndongc yaac se jaax-ziouv sorc singv yietv mengh ndongc nziv gueic zorqv yaac se naaiv yiem njaaux sou biouv mengh zinh. Yietv juang yaac se i ziv, yietv maa yaac se i orn aqv. Yiem yaangh yaac se sai-diex jiu norqc zinh kouv luc leic yaac zinh. Yiem yaangh sai-diex zienh doic guaav dang hlo doic jieqv faanv yaac se zanc njaaux yaac se zong njaaux haah njaaux mienh mienh maaih singx singx maaih mengh. Yaac se zienh doic guaav dang yiem yaangh sai-diex zipv laengh yietv guang biaa gorngv zinh zeiv nyaanh zinh yaac se cui hengh gorngv wangc buv wangc sin naamh buonv sin daaih zaangc hlo doic jieqv faanv zipv laengh yietv guang biaa gorngv. Yaac se naaiv mbaeqv zaangc njaaux zipv laengh yietv guang biaa gorngv yaac se nyaanh zinh haah njaaux zipv laengh yietv guang biaa gorngv yaac se zinh zeiv yaac se nyaanh zinh yaac se naaiv mbaeqv yaac se zinh zinh yiem yaangh yaac se sai-diex cui hengh gorngv wangc buv wangc yaac se yietv mengh ndongc nziv yaac se yietv ndongc yaac se gaax ziv sienh guaav sin naamh sorc cengv yietv mengh ndongc nziv weih zorqv yienh nqaaux sou biouv mengh sin. Yietv juang i ziv yietv maa yaac se i orn aqv. Yaac se zinh zeiv nyaanh zinh yaac se oix daaih hinc tuc zorng maa diemv beng camv ndaangc yaac se sin naamh se fuqv kaux ndongc yiem yaangh sai-diex cui fuqv cui luc cui hengh gorngv wangc buv wangc. Haengh se yaac se naaiv haengh louc yaac se jiem cuotv louc cung, haengh sen yaac se jiem cuotv sen cung, haengh suiv jiem cuotv yaac se suiv cung ov. Yaac se oix daaih yaac se jiem cuotv yaac se haengh cie yaac se jiem cuotv yaac se cie zoi yaac se cie naanc se naaiv mbaeqv yaac se jiem cuotv mv jangv mv jeic yie mbuo ih zanc yaac se haengh mingh faam bung feix louc yie haengh mingh yaac se saaiv cie yaac se longc maaiz yaac se saaiv maaiz yaac se longc cie bienx jauv bienx louc haengh longc mv duqv gauh lamh hieh zienh orqc gueiv yaac se haengh mingh cing cing haengh nzuonx se laangh laangc haengh se taux hiaang nzuonx se taux uv fiu jouh yaac se taux orn zorqv fuqv yaac se taux dorngh haengh mingh mv duqv yaac se yietv yiem yaangh sai-diex bienx jauv bienx louc mv gauh lamh hieh zienh orqc gueiv sinx gong sinx mou yaac se bienh bung dengh ziouv guienh mienh yaac se mv duqv gauh lamh yaac se naaiv mbaeqv yaac se buo jaiv wuonh hungh biei jaiv wuonh zungx mv duqv yaac se gauh lamh yaac se naaiv ziec saan yaac se gorngv jienv jiez si yaac se gorngv daaih hnoi nyanc yaac se qangx fiem orqc doqc cai cie zungv jiex mv taux. Yiem yaangh sai-diex faanv dongh zeic zaangv faanv fiev zeic siu si naamh haengh mingh liouh haengh tin ndiev dongh cor guaav dang fih nyietv yietv nyietv guaav dang yaac se zuangx weic yiem yaangh sai-diex yaac se bietv njiec yaac se 36 tong tin daaih faatv cietv zih nyic daaih njaaux geu daav si naamh liouh haengh tin ndiev yaac se njoux zoux nyienh maanh. Zaan jouh san aengx suiv joux suiv lingh zinh zeiv nyaanh zinh yaac se ziv wuonh wuonh tuix ziv baengc baengc haah fongc guonh yaac bieiv guaav zeiv yaac yunh. Yaac se yietc mienh ih liuz yaac se naaiv haengh mingh cing cing haengh nzuonx laangh laangc haengh mingh cing yunh nziec goiv haengh cuv haengh nzuonx cing cuv se yuonh njiec sin. Yaac se naaiv mv duqv yaac se bienx jauv bienx louc mv duqv gauh lamh saeng uix feiv uix qutv nyih miauh nyih yaac se zih uix yaac se youz nziex caaiv porv maah daauh lamz porv maah mueiz caaiv zuqc qutv nyih miauh nyih zih mauh. Yaac se jaiv uix yaac se mietc uix yaac se naaiv yaac se orv siqv orv niauz maaih uix hiong sic yaac se hiong uix jiem cuotv orv suqc orv uix yaac se jiem hnyouv saeng uix jiem nzaanx feiv uix yaac se jiem haangh zinh zeiv nyaanh zinh nqoi sieqv zipv laengh nqoi sieqv zipv norqc. Yiem yaangh yaac se sai-diex se naaiv mienh se mienh mienh maaih buonc suiv singx maaih mengh yaac se zoqc maaih weih en zoux ziouv yaac se leiz faatv ziouv yaac se jaa-fin mbaanh mengh zingx ginx baav baeng goux zungx zepv zoix hiaang ndaanh ndih lueic. Baav zingx yaac se leiz faatv hiaang lorh sic ziev jaa muonh dauh zaangc yaac se naaiv yie mbuo yietc mengh ndongc nziv weih ziouv zinh nyanc naaiv laaix se oix daaih ninh mbuo nyanc jaa sorc cingv weih zorqv yienh nqaaux sou biouv mengh si ov. Yie mbuo haengh mingh yaac se taux hiaang haengh nzuonx se taux uv haengh mingh se taux nuonh sien guaav si naamh jaa muonh dauh zaangc zaapv beng zaapv ziangx yaac se tong taux naaiv. Yaac se saeng-betv yaac se haengh taux zaapv beng zaapv ziangx qiv jienx ndoh ciang saeng-juov hnoi ndaanh yaac se fongc guonh guaax zeiv yietv siau yietv wuonc ndoh ciang saeng-ziepc zinh nyietv fongc guonh yaac bieqc guaax zeiv yaac yunh. 11 zinh nyietv hinc zong bangc nzaanx guei nzuonx jaa muonh dauh zaangc maanc doic orn tuh lorqc maa douc huaax yietv siou zinh zeiv nyaanh zinh jiu baav weih en zoux ziouv yaac se jaa-fin zepv zoix hiaang ndaanh lih lueic ndoh se mbaanh mengh zengc jiex nor. Yaac se horh sic heuc sic jitv sic yaac se youz nziex yaac se oix daaih yaac se maaih mienh qangx fiem orqc doqc cai ziec mv taux bungx jiex mv daaih yaac se naaiv mbaeqv yaac se dangh duqv yiem yangh sai-diex weih en zoux ziouv yangh jaax torv haaix daaih yangh. Se jaax zipv laengz zinh zeiv zunv nyinh zunv nyouz nyaanh zinh jiu norqc yaac se naaiv yietv dorngh faam cing yaac se daaih doqc lengh sic lengh fuqv duqv daav tien cuon zorqv biei nyungc waangh. Youh bien seng ziv zorqv ndienx guv buon youh ndienx guv leiz samc ndienx lengh waangh ziangh tien lih tien daav faanv cien si baa ndaanh lueiz lengh yaac se luoqc sueiv jauv daaih guv zaanh tien fuqv si fuqv yangh gaang sueiv fuqv gong nzong. Gamh zaaix si yie gamh zaaix si mbuv wuonc zienh si jiev daaih doqc jiem youh cien beng naaic maa guv lu zongv beng yietv yiemc zinh zeiv yietv yiemc nyaanh zinh mienh mienh maaih buonc suiv singx maaih mengh nqoi sieqv zipv laengz nqoi sieqv zipv norqc yietv buang biaa gorngv. Nyaanh zinh yaac se naaiv yie mbuo yaac se yietc ndongh jaax-ziouv leiz se faaux hiaang lorh sic ziev jaa muonh dauh zaangc se oix daaih siau hiaang fuqv nziqc mbuo yietv dorngh faam cing daaih doqc mienh jaa sorc cingv yauz nziv yie mbuo dorh mbuo haengh mingh liouh haengh tin ndiev jiepv njoux nyienh maanc san jouh san eix suiv joux suiv lingh buangh sen kou louc buangh suiv jaax jouh buangh mingh caeqv nzaangx buangh feiv njoux sai mv jangv mv jeic ov. Yie mbuo yaac se bueix daaix yaac se haengh mingh liouh haengh tin ndiev njoux zoux yaac se nyienh maanc ov. Yaac se ziv wuonh yaac se wuonh tuix ziv baengc yaac se baengc haangh. buangh sem kou louc, buangh suiv jaax jouh, buangh mbin caeqv nzaangc, buangh feiv njoux sai, buangh baengc yaac se njoux heng ov, yaac se nyienh jaa fiuv jouh yaac fiev zorqv fuoqv yaac yunh. Jiex jouh yaac se taux orn zorqv fuoqv, yaac se taux dorngh saa nyienh zingh jitv ziev nyienh baengh orn, yaac se mengh nyienv ih daaih, yaac se maiv seix jiem ih daaih, yuoz hi tuh zorqv maa diemv beng caav ndaanh. Haih se cing-cing haih nzuonx se laangh laangc, haih se taux hiaang nzuonx se taux wuov aqv, yaac se mengh nyienv, yaac se zapv beng zapv ziangx, yaac se naaiv mengh, yaac se oix daaih saeng-betv, yaac se qitv jienx ndoh ciang saeng-juov hnoi ndaanh yietv siang yietv wuonc ndoh ciang saeng-ziepc, m'se fongc guon guaax zeqv, yaac se siec yietv, yaac se guei nzuonx orn tuh lorqc maaz. Yaac se haih mingh cing-cing haih nzuonx se laangh laangc, haih mingh mv duqv nyiex zoi, haih nzuonx mv duqv daaih naanc, yaac se bienx jauv bienx louc, mv duqv gauh lamh haih mingh mv duqv gauh lamh sinx gong sinx mouz bienh fung deic ziouv, mv duqv gauh lamh ziec sai gorngv jiemx, yaac se ziec sai gorngv daaih, mv duqv gauh lamh bun jaiv wuonh hungh bi jaiv wuonh zungx haih nzuonx, yaac se sic nyungc gong se yuoz dorh nzuonx, yaac se bueix nzuonx oix se orn tuh lorqc maaz. Yaac se mv duqv, yaac se qin linh gauh lamh, yaac se hieh zienh gueiv sinx gong sinx mouz bienh fung, yaac se deic ziouv, yaac se bienh nyienh, mv duqv, yaac se gauh lamh, yaac se ziec sai gorngv jiemx, ziec sai gorngv daaih, yaac se bun jaiv wuonh hungh, yaac se biei jaiv wuonh zungx, yaac se nqoi siouv zipv laih, nqoi siouv zipv lorqc, zunv nyinh zunv nyouz zunv nyaah zunv zienh zunv sic zunv sai, yaac se zunv cuqv yie mbuo yauz nziez. Nyienh jaa sorc cingv, yaac se yie mbuo baaix cingv yietv gouh i cingv weih ndaauh nzuonx minc tiv tuh zorqv maa diemv beng caav ndaanh sic muoc baac nzaanx yuoz guei nzuonx orn tuh lorqc maaz mv gaamv baaix cingv. Yie mbuo daaih sic jouh hiuonx weih ndaauh nzuonx minc tuiv njiec jiem ei longh fangx yiem yaangh sai-diex tuiv njiec, yaac se siangx yuonh njiec guonx zepv zoix hiaang ndaanh lih nuoic, yaac se geu norqc, yaac se zinh zeiv nyaanh zinh daaih sic orn tuh lorqc maaz nziv nzic, yaac se siou yuonh jiem nyienv ih daaih geu norqc yietv yiemc zinh zeiv fingx kouv luc leic nyaanh zinh yiem yaangh sai-diex weih en zoux ziouv. Yaac se yietv dorngh faam-cing daic doqc miev mienh maaih buonc sic sic maaih mengh nqoi siouv zipv laih nqoi siouv zipv norqc, m'se dangh duqv miv nziangh dangh duqv yaac jaux torv haaix taaih yaac mv gaamv, yaac se dorh bin taaix maa, yaac se nyaanh jaax zipv laih zinh zeiv sengx jaax zipv norqc nyaanh zinh yiem bu yiem jaax yiem gen mienh mienh, yaac se naaiv nqoi siouv zipv laih nqoi siouv zipv norqc nyaanh zinh, yaac se naaiv mbaih mengh zengc jingx yietv mienh ih liuz yietv duqv fong nzengc zoqc maaih yietv siouv zinh zeiv nyaanh zinh naaiv yaac jaux bun baav weih en zoux ziouv, yaac se baav baeng gox singx sengx jaax zipv norqc, yaac se oix daaih yaac se fuqv siangx hiaang ndaanh lih nuoic, yaac se yiem bu yiem jaax zepv zoix hiaang ndaanh lih nuoic, yaac se naaiv siouv zuov yietv siouv yaac se zinh zeiv yaac se nyaanh zinh tongv taux hinc zong taux naanv mingh guei nzuonx orn tuh lorqc maaz mangc daaih, yaac se douc huaax yietv siouv fingx kouv luc leic bun muoz weih en zoux ziouv yiem bu yiem jaax zepv zoix hiaang ndaanh lih nuoic baav baeng zoux zungx sic muoc baac nzaanx sic muoc gong seng aqv, zanv zaaix yiem gen yaac se mienh mienh yaac se hih tuh zorqv maa huaav zinh zinh ziouv haaix zinh ziouv mueiz zengc zengc zinh zeiv yaac se siou laih siou lorh. Suv baeqc zeiv hlo hlo, yaac se civ njiec la'zangc daav fiev doqc se daaih fiev nqaang gaengh daaih njaaux wuonc ndaaih liuz, yaac nyei civ njiec la'zangc daav fiev yaac fiev daav zorc daaih cunv haaix guei yaac cunv daaih haaix guei gunv benx ziangh doqc zeiv faah faah. Yaac nyei civ njiec la'zangc daav fiev yaac fiev daav zorc daaih cunv haaix guei yaac cunv daaih haaix guei gunv benx ziangh yaac haaix guei yaac baengh yaac baengh yaac se zuqc zengc zuqc caeqv. Haaix duqv yietc ndiev i ndiev yaac gen yaac se zeiv bun yaac se zeiv biux, haaix duqv yietc corc i corc yaac gen yaac se zeiv bun zeiv zorqv, haaix duqv yietc ziepc i ziepc yaac gen zeiv bun zeiv longx. Haaix zinh yaac se daaih zaaix jienv baav zinh hlaax i bung zinh nzaanx jienv baav zinh sun i bung zinh lunx zinh haaix zeiv yaac se zeiv haaix zinh buoqc mbaaih siou laengz buoqc mbaaih yaac se siou nyorqc zinh zeiv mv zeiz horc yaac yaac zinh yaac se daaih zaaix yietv ndoh jaax ziouv sorc cengv. Yietv mengh ndoh nziux weih zorqv yienh nqaux sou biux mengh si yietc juang i ziex yietv maa i orn i tuh zorqv maa diqv deix caav ndaangc zinh zeiv fingx kouv luc leic yaac zinh yiem yaangh sai-diex cui heng goiv waac buv waac jaiv uix mietc uix torngx uix nyaanh zinh. Yaac se zoux maaih yietv dorngh faam-cing daic doqc, yaac se cui heng goiv waac buv waac zinh naamh, yaac se haih mingh liouh haih tim ndiev njoux zoux, yaac se mienh maanh, yaac se saah jouh saah eix suiv jouh suiv lingh zingv wuonh, yaac se wuonh tuix zingv baengc, yaac se baengc haah zinh zeiv nyaanh zinh, yaac se jaiv uix mietc uix torngx uix cui heng goiv waac buv waac, yaac se naaiv jaax-ziouv jaa-muonh dauh zanc weih en zoux ziouv baav baengc goux zungx, yaac se baav laangh baav liqc baav zingx mienh zingx nziec zingx mienh kuv, yaac se jaax-zienh cuotv duqv nyungc gueiv mv gaamv luc yaac jaa-muonh dauh zanc, yaac se fingx kouv luc leic nyaanh zinh mienh mienh maanh. Sic sic maaih mengh buoqc mbaaih, yaac se siou laengz daaih yietv cun hi daaih yietv buoqc mbaaih, siou laengz daaih yietv cun hi daaih, siou laengz daaih faam cun hi, yaac se daaih faam, yaac se jiex jinx zuqc uv siou laengz, yaac se siou norqc, yaac se daaih yietv jiex jinx yietv jaax, yaac se sai-diex siou laengz fingx kouv luc leic nyaanh zinh weih en zoux ziouv. Yietv dorngh faam-cing daic doqc daic jaa siou laengz, yaac se siou norqc, m'se fingx kouv luc leic nyaanh zinh daic jaa siou laengz, siou norqc domh nzoih nyaanh zinh domh nzoih siou laengz, gorngv zeiz nyaanh zinh gorngv zeiz, yaac se siou norqc domh nzoih nyaanh zinh domh nzoih siou laengz, domh nzoih cun hi buoqc mbaaih siou laengz daaih yietv cun hi daaih yietv buoqc mbaaih siou laengz daaih cun hi daaih nyeic siou laengz daaih faam, yaac se zinh binv sung uv siou laengz, yaac se siou norqc yietv louh, yaac se oix daaih, yaac se naaiv mbaeqv hi duqv zorng maaz, yaac se siou longc mengh hiaangx mv gaamv siou laengz daaih, siou laengz fingx daaih. Hiuv tuv yaac se zaux maa dimv beng caatv ndaa mengh hnyangx waanc lorz yaac se suiv hmuangv siou laix m'bueix lienh hlaax zaux daav sin gaam mingh mbaanv daav zorc baac sic ngaanv nzienh. Yaac se siou laix siou norqc m'sei naaiv cengv si corng nzangc m'sei lienh sienx. Siou laix daic yietc cunx hi daic yietc cuotv daaih siou laix daic ziangh tien li tien daav faanv sien si baamh ndaangh nduih ndengh yaac se suiv jauv daaih fuqv zaangc. Tien fuqv diuh fuqv yangh gaax suiv fuqv yaac se gong-zoh gapv sai sic yie wuonc sic zieqv daaih duqv cien beng maanc maa buv lux yaac se zungv beng. Jiex hnyuoz weih ndaauh nzuonx minc jienh nyietv ih daaih diemv nzoih bengh dauh diemv nzoih bengh zaengx lengh sic lengh buv duqv daav ginh cuotv. Diemv nzoih yaac se 123 bengh ndaauh, diemv nzoih 123 bengh ziangx yaac se minc waac sic zieqv diemv nzoih 63 bengh ndaauh 63 bengh ziangx ziangh tien li tien diemv nzoih 63 bengh ndaauh diemv nzoih 63 yaac se bengh ziangx yaac se lueiz ndengh yaac se luv sueix diemv nzoih 33 bengh ndaauh jauv daaih gong zaangv diemv nzoih 33 yaac se bengh ziangx. Tien fuqv diuh fuqv yaac se naaiv yangh gaax suiv fuqv gong-zoh mienh mienh diemv nzoih 33 bengh ndaauh 33 bengh ziangx gapv zaaih sic yie gapv zaaih sic lux diemv nzoih yaac se 243 yaac se 33 bengh ndaauh 33 bengh ziangx yaac se wuonc se wuonc nzienh sic zieqv daaih sic tien nzienh diemv nzoih 243 bengh ndaauh 243 bengh ziangx. Mienh mienh yaac se diemv nzoih bengh ndaauh diemv nzoih bengh ziangx yietv norm san ceng daic doqc yangh jaux fuqv se diemv nzoih bengh dauh fuqv siangx yaac se jiem ei longc faaux naaiv yiem nqa'haav sou biouv mengh si yaac se diemv nzoih 32 bengh ndaauh diemv nzoih 32 yaac se bengh ziangx yangh buv yangh jaux fuqv siangx ziangx yuonh yaac se naaiv yangh jaux fuqv siangx ziangx yuonh ih buonc zienx gox ih buonc zienx buv weih ndaauh yiem buv yiem jaux buv si hnaangx yiem buv si Yaac se daaih gong samv mbuo i div baav yiem horngh luc horngh yie, yaac se gong nzengc yiem naaic yietv ndoh se ganh deix. Daaih dongh yaac se naaiv lorngh sic diev, yaac se hungh si, yaac se singx yiem dorngx baav diev, meih dix daaih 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 baav yaac se daaih haaix yaac se daaih dongh zorc zorc yaac se deix cuotv sueih cuotv horc baav fongc yaac se yaac se dix dongh bueix yaac se dix nyatv. Yaac se longc buonc zoqc baav dix nyatv, longc buonc zoqc baav yaac se yiem dorngx daaih dongh yaac se maaih hieh, maaih hieh. Dix saang yaac se diev hnaangx, hnaangx ziangx yaac se daaih deix diev lorqc, dix saang deix ndaauh, dix saang deix ndaauh, diev ziangx yietv dorngx daaih deix yaac se diev ziangx yietv baav daaih deix ndaauh, yietv baav yaac se diev ziangx lungh daaih deix ndaauh, diev ziangx diev ziangx yaac se naaiv daaih daaih diev ziangx daaih daaih lungh faanv yaac se diev ziangx nyei daaih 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 dix yiem nyaanh yiem njaaux dongh daaih daaih nyei faanv deix ndaauh diev ziangx diev ziangx yaac se diev weic dongh hnyangx mbuo se faix zuqc zinh zeiv nyaanh zinh. Yaac se naaiv zengc nqaaux si, yaac se sou biux, yaac se zengc, yaac se mienh nqaaux sou biux, mienh si, mienh siou laengc siou norm. Yaac se i norm bun doic ziepc ziex, hlo mouh se ziepc faam, yaac se siou maanc, yaac se naaiv siou laengz, yaac se sic jien, yaac se siou laengz, yaac se da'faam, yaac se zuqv zueiz da'faam ziepc ziex, dingv diex torngv youh faix, hmeix torngv youh faix zueiz, dingv diex yaac se fih hlaax, dingv diex siou laengz i norm bun doic, dingv diex daaih yaac siou laengz da'faam ziepc ziex, yaac se naaiv mbae yaac se zoix daaih dingv diex siou laengz da'faam ziepc ziex, i norm bun doic, dingv diex siou laengz torngv youh faix, hmeix torngv youh faix zueiz, zongx weic yiem yaac se dingv diex siou laengz yaac se siou norm. Zeiv nyanc zinc dingv diex yie maaic yungh zoux feix juov zaangh dauh saeng liuh zuov liuh. Dingv diex daaih yie njiec cie daaih nyic, dingv diex daaih nyic njiec cie daaih faam, dingv diex dingv diex yie louh siang ziux houh siangx taaih zanv meih hungh naaic gorngv zingh suiv dingv diex biaa bui liqc kuaax ziux zanv. Dingv diex liuh bu huaang meih dingv diex baeqc zeiv nyanc zinc dingv diex yie maaic yungh zoux feix juov saeng dauh saeng liuh zuov liuh. Njiec cie daaih yie dingv diex njiec cie daaih nyic, dingv njiec cie daaih faam, dingv diex daaih faam yaac jaux daav nqoi. Ih diex baac yienh ndaaih gong zav mbiv baac yienh horc ih fungx nzengc, yienc cie yienh weic yie ndongc gaax dingc. Yaac se gorx nyei leiz zuqc se yaac se faaux jing yaac se guanv haav naamh nding dingc nyanc. Se faaux tong sic dongh horc sic yaac gorx nyanc dongh se lorh sic diev. Sic nyei zengx mengh ndaauh sic ziauv, sic taaih gueix orn sic faaux gueix cangx, ih njang ziangv doix lungh fong cangx horngc. Mengh ndiangx sic siouv siouv muqc mengh nziv siouv qiemx cengx dengx loz ong-taaix, luv gaax sienx gaax div suiv gorx maanc longc. Cun jeiv eix loic gaax div bieqc cunx jouh miuc siouv jamv nzuonx wuov nzuonx maaiv bangc yietc norm zong taaih zaamv zaamv gong yie yiemc mbienc sic nyaanh nzienx. Daav jienv yiem gengh tuix duqv buv duqv nyienc dingc hengx wangc nyienc hauh baengh orn gaax nzoih zaanv siangx maiv nzoih zaanc nyiemc. Ih gorngv maanc luc horpc hauv zipv ih jangx yangh daav jienv yaac se nyienc dingc yaac wangc nyienc hauh yaac orn. Baengh zong yaac zorngv yaac saaux, baengh mienh ninh zeiv jeiv. Gaengh zinh zuangx zeiv maaih zorngh maaih saaux weic ndaauh nzuonx mienh daav jienv yiem ganh duqv duqv buv duqv yie ndongc gaax deix. Ih gorngv maanc luc winh maanc yaac se amv maanc buc faah maiv baav baac zinh nyaanh nzienx. Yaac se gorngv nyanc nzienx muonh ih liouc winh maanc yie nzaah buov liouv nyei nzaangc youc loic baav nzaah baav nzaangc baav nzaangc youc jiem. Corngh sorngx caav ndaanh ih liouc ziangx nzienx zorqv naaiv dangc youh beiv cuv baav zinh nyaanh nzienx weic ndaauh nzuonx mienh. Weic ndaauh nzuonx mienh ganh div sic zorqv zanv lorz gaav muoz ndaauh siangx. Ih gorngv muoz naaic luc yietc ndongc gaav div, gaav muoz ndaauh siangx baac gamh torc ninh guoqv sueiv baac gamh torc suiv guoqv ninh yietc ndongc gaav div. Geuh njiec zongv guei ih yaac se gorngv nyanc ziepc yietv nyungc corc zuqc saeng-aav zaeng zuqc wuov zungv se yangh hnoi. Deix waanc yaac se ziouv jiem ziouv muc yaac se zuqc zongh hiaangx wuov, mbic mbaanc yaac se baaix tiqv zuqc zongh hiaangx wuov weic ndaauh nzuonx mienh ziouc hiaangx buv mbiv. Yiem ganh yietv muonc ih liouc gauh yie yaac se saeng-aav cietv aav zongh se yangh hnoi. Hnoi nyanc yaauc zuonx guoqv hnoi yaauc maac guoqv kaaix yaauc sic sorv ceng yaauc sic siangx yongc. Ziouc laaix gorngv nyanc dongh se sorv ceng yaac se gorngv nyanc dongh se waeqv mbic mbaanc yaac se yie horpc taux nzaangc, yie horpc taux horpc taux nzaangc, yie sienx aav zoih siangx yongc mbiv noic. Maiv daaih liqc ndaauh fuqv mbiv yaac se yaac gorngv nyanc gaax sic yaac nzuqc sic sic nyanc dorh daaih norm mbiv haaix zanc yaac se gorngv nyanc dongh se ninh naaiv weic zuangx mbaanc duqv bun yaac se bun taux buonv buangh dingc nyanc. Zuov haav sorc cing gorngv nyanc dongh se hoic nqaaux fingx. Zanc naaiv lorz gaax muoz ndaauh siangx, sic gorngv muoz naaic luc. Dorh daaih gorngv nyanc haaix naaic gengh se baac cing caux gorngv zuov zuqc gengh sic daaih huaax nyieqv maaih dongh sic sauh nzaeqv liuz buv bun nyouz weic ndaauh. Nzuonx nyanc sic zorqv muonc luc, fuqv sic yaac horpc hauv jitv mingh siangx liangx. Faanx nyeic faanx gux huaav miv zauv duqv zaah mamv namx gux huaav miv zauv weic ndaauv nzuonx mienv zaanv daaih ziangh zienh zeiv zuqv buatc ziqc zaanv loz gaamv ndaauv ziangx. Yiem ndiev mbic mbaanh suov ceng daaih yietv mengh buv luv mbic mbaanh daaih se gorngv nyienh daaih yietv luv mengh hnyangx, hnyangx sic baav siv feix mbaamh mengh hnyangx, hnyangx sic ga'div mbic mbaanh yaac se gorngv nyienh fongc se fungx guon guaav zeqv mengh hnyangx. Daaih yie luv sic hnyangx jiem ceng weiv gueix torv baaix siem mbic siem mbic naaiv mbaih buv orn gaav div. Hnoi zoqc diev ih laaix mbic mbaanh jiex siem yaac se gorngv nyienh gorx yaac loix, lorz gorngv nyienh fongc se haav dinc nyienh dingc se yaac orn se mungh yaac sorngx. Se gan lorz gaax muonc ndaauv siangv sic dorh muonc luc mbic mbaanh yaac se gorngv nyienh yaac horpc taux nzangc yienv sienx. Zorqv ceng gorngv nyienh dorngh se ninh naaiv hoic lauh sic yaac se leiz se faaux diuc. Dorh gorngv nyienh fongc se yienh sienx ndaauv lorh yangh ndaanc jiex sienx yaac se dingc ndaauv sic i sic dorh muonc luc. Uix ndiev nyienh nyienh haaix jiex yangh nyienh guei liemv bung buonv faang dingc nyanc. Leiz faaux zouv lorz sic diev gaax muonc ndaauv siangv zorc ceng yaac se dingc ndaauv sic leiz faaux zouv weic zorqv yienh sienx ndaauv lorh yangh ndaanc. Ziouc sienx yaac se yienh ndaauv sic i sic dorh muonc luc leiz se faaux yangh yaac se dingc zong lorz sic diev gaax muonc cunx yienh gaamv muonc ndaauv siangv. Buoz bienh li noiv sienx yienh gorngv waav zorc cing leiz faaux yangh weic zorqv yaac se sou biouv gorngv nyienh yienh ndaauv sou biouv i sic. Lengh liuz sienx yienh guov sienx yienh muonc i liuz yienh sienx ndaauv lorh yangh ndaanc li noic. Leiz aac noic, daaih aac gorngv nyienh mbuo yuonx baauv maah. Duqv gorngv nyienh siev sienx yaac se hoic ndaanc sic yangh sic yaac se njiec yaac se gueix dorngx bun bungx deix mingh. Zorc ceng gorngv nyienh dongh se ninh naaiv yaac se maengc longc sic weic zorqv yaac se hoic ndaanc sic i lengh liuz yienh gorngv waav sic sienx yaac se gorngv nyienh yienh ndaauv gaux gorngv nyienh zengc mengh sic zoux zengc mengh leiz se gorngv nyienh zouv faaux zouv yaac se zanc buatc yaac se zoux hlang fungx duqv fungx fungx sic yaac se leiz se gorngv nyienh leiz se faaux zoux zoux leiz faaux zouv lengh liuz yienh yienh gorngv waav. Zorc nzaangc yienv sienx ndaauv lorh yangh ndaanc li noic weic ndaauv nzuonx mienv zorc ceng yiem sic yaac duqv uv yangh haav yaac nzoih. Ih mbaanc yaac se gorngv nyienh nzorngc njiec nzoih maah, zuonx zuonx yuonc yuonc. Yuonc yuonc zorc ceng daaih saanh daaih nyeic luv mengh hnyangx, jiem ceng weiv gueix zorc baaix. Siemv liz, siemv liz yaac se buv orn gaav div, yie dongh zorc yaac loix, kuei nyutv ndiv ndiv mungh doqc waac bienh gaav div yaac, gorngv nyienh dongh se ninh naaiv dingh ndau dingh, hoic nqaaux dingh ndau nyei sic yaac se yietc yaac zuqc sic yaac se horc ndaanc sic yienv daaih zinh baav zinh naamh, zinh hnyangx siangv nyei, samx zaah gorngv nyienh dongh se nor hingh fungx zorqv maah jienv benx doh ndaanc. Tuv lov maiv gorngv nyienh dongh se samx zaah muoz nguaaiv, liemh maac ndaanc bung loz, liemh yaac se gorngv nyienh hangx sic guanv jangv, tengx daaih doz. Yiem yangh sic mbuv nyiepv muonc samv buv jangv yaac samx cengx. Zuqc zongh hiaangx huov sien weic zuqc zongh hiaangx huov siv sanc diemv maiv haav ziangh mbaaix benx. Baac gamh orn duqv lorz maiv diqc zaamh benx ndaauv diqc zaamh benx ziangx zueiz haav yaac naaic sic. Dongh gaax sic diepc datv yaac se wangc baac sic yaac se, sic naanc nzienc gauh baav yaac se, naaiv zingh nqaaux yienh nqaaux ih sic. Youh sic ceng guo yaac se zuqc zongh hiaangx huov samx ceng daaih duqv yangh sic mbuv. Yangh daaih yangh yaac maanc ih liouh bungx kuei nyutv hingh hingv yiem zingh haav duqv yangh haav yaac nzoih. Ganh yaac se gux huaav miv zauv, goiv guoqv yiem puh benx ganh. Gorngv naaiv zorqv dongh yungz diuh nyanc, kuei haav yaac naaic sic. Huaav miv zauv gorngv nyienh zingh gorx, haav zingh yaac se gorngv nyienh dongh se duqv lungh. Ceng cie yuonx luoqc zuqc lorqc, ceng guaax hnaangx sic guanv jangv samx ceng daaih doz. Yietc ndorngc nyic ndorngc samx ceng daaih doz buv siangx yaac zoih mbaaix san zoih horngc ndih noic. Yiem ndih ndih mbaanh yietc luc nyei luc mengh hnyangx, yietc luc nyei luc sueiv waanv. Nzauh zanc zaav zanv dongh lorh saav beiv sic gorx yienc zengx zanv ndanc guv huaav miv zaux jiem baangh hnaangx nzienx. Yietc waanc nyei buangh guv huaav miv zaux ga'baav yaac se gorngv nyienz bungx se ninh naaiv yaac se ziqc yangh hnoi nqaaux zingh nqaaux sic yienc nqaaux zuqc biouv horc ndaanc sic yienx daaix sienh guaav sic namx. Zungv sic laanh hungh feix ziepv baac gamh laanh hungh kamv yiem daaix zongh faam dauh liangv jiv baac zongh i diev. Weic zongh luv luv cuonx tongx, weic zongh tuix zaangv weic dauh tuix aac tongx. Yiem daaih yaac gorngv nyienz lungh mengh, lungh ndih gorngv nyienz zengv jiv nzueic guv lorz simv, zaav jiv lorz siamv daav jiv lorz mauz. Zuonx torv lungh muonc ciem ndeiv suov ceng daaih samh. Wuov mengh aav buv huv luv mbic mbaanh daaih samh luv mengh hnyangx. Hnyangx sic baav sic feix baang gaax baav waac gorngv nyienz dongh se daaih biv yaac se fungx guon guaav sic. Mengh hnyangx daaih samh luv ziuh yangh gunv ceng weic gueix torv baaix. Daaih jiex faanv guv hauz hnaangx jiex siang duqv tienx, nyienz maanz zauv zengx ndoqc, ndaanc nueiv jouh ndongc siangx, hnaangx maanz samv jienv gaaix, sic loix jienv maanz mienh. Daan loix hoix buv ndienx jiem hauv yunv liouh cuonx, nyienz zaav ziqc baav guaix, nyienz zaav ziqc waaiv loz, ndaanc nueiv jouh ndongc ceng saan saan hungh ziouc. Lengc buv tien zuonc ceng longx baav huv tuix siang faanx laanh. Ih yuonc hic sic waaiv torngv siang faanx, longc waaiv torngv nzangc, duqv jiv siang nzangc, weic m'gaaih waaiv baav daauv lauh ndengc ceng hauv sanv ziouc, zuonx sic yaauc lengc lorh sanv guv yangh samx gaanv nzuonx zaux, longc waaiv torngv nzangc duqv jiv siang nzangc, weic m'gaaih waaiv baav daauv lauh ndengc. Zueiz tienx zengx faaux gaux sanv haav tongx, miuc ziangx ziqv mingh sanv jiv noic. Sanv zengx faaux daaih, haav mienh yongc weic ziouv haav ndaanh zongx, jiem fuqv ziangx ziangx yuonx huaav huaav nguaaic nguaaic. Ziouv jienv sic tien gamh daaih duqv yienc sou sic gaaih duqv nyienc maanc tien naamh mingh ndiev ceng, wuonv ziouc ceng ngongh ceng. Lengc buv gorngv loic lamh, lengc buv, lengc buv tien naamh zuonx ndaauv daaih jiem guei sanv zorqv lungh fungx ziqc ih, zaux hormh loz guon ziqv juv juv ndaamv luv duqv ziqc haaix nguaaic nguaaic zorqv lorh tien gaaix zorqv lorh ziqc gaaix, zorqv lorh jiem lauh buv ndienx jiem hnyouv orn aav nzienx. Weic orn aav nzienx zorqv lorh lueic ndengc sapv gaaix yangh muonc. Ceng wuonh lorh ceng guv yangh zaanv waac zaanc yongc guv siangx ziqv ziouc haav gaaix mbaanh mienh. Yangh mungh waaic zoih, yangh siouv mungh waaic zoih, baac gamh hoiv haav saah nzienh, sueiv loix saah nzengc. Ih faaux ceng yienc huaav, huaav nguaaic nguaaic, ziouv jienv sic tien gamh daaih doqc, gamh daaih doqc, nduoc nyienc mbungv sunv nor bienx horqc zaux, jiem buv ziangx doix lienh huaac, laauc loix nueiv guv maanc ziangx, jiem haav nzorngc zanc baav ziqv ih ziqc baav leiz, zoih zien ziouv div guanh nyienc maanc tien haav mingh nziex ceng, guonv ziouc ceng orv ceng, weic lengc buv gorngv loic lamh, lengc buv, lengc buv tien zuonx ndaauv daaih jiem guei sanv zorqv longc fongx ziqc ih zaux hormh loz mbuo guon, lienh huaav buv dorv, ziouv ndaamv uv duqv ziqc haaix nguaaic nguaaic zoih lorh tien gaaix zoih lorh ziqc gaaix, zoih lorh jiem lauh buv ndienx jiem hnyouv orn aav nzienx. Ih diev ih loix zoih lorh lueic ndengc sapv gaaix yangh muonc ceng wuonh lorh ceng guv yangh, lorh ceng guv yangh cauv aav zaanc yongc guv siangx yangh mungh waaic zoih siouv mungh waaic zoih, baac gamh hoiv haav zanc yienc sueiv loix saah nzengc. Ih sic mingh duqv daav tien haav zuonx. Loz mungv waac toi saapv baav zueiz, jangx lorngx hormh sueiv gorngv yangh gaamh, daav faanv baav i ngaanv, duqv fuqv longx fuqv huv, daanv yauv duqv tien sienx, doix baav sic hiong sic yauv leiz. Wuonv ziouc sic yauv leiz orn siang, gorngv loic ceng zamv guaax ei mingh ndiev ceng. Wuonv ziouc ceng o ceng duqv daav gorngv loic lamh, duqv daav duqv daav tien cuon. Daaih daaih jiemx guei saan zorqv longc bung dingc, saav horm longc mbaaux tiqv junv, juov ndaamv uix duqv dix haaix, zueiz lorh cing gaaix, zueiz lorh dix gaaix, zueiz lorh jiemx lauh buv ndienv, jiemx hnyouv orn nzienx, nyic zieqv zueiz horh lueic nzengc, sapv gaaix hiaangx muonc, tengx wuonc lorh seng guv hiaangx, camv waac gaax yongc, fuqv siangx ziqv joux haav gaaix mbaanh mienh, yauv mungh waaiv doic, siuv mungh waaiv doic, baac gamh hoiv hauh zanc yienc, zeiv loic saav haaix nzengc. Zeiv loic saav haaix nzengc. Mbaamz mbaamz gaax div, jiem nyei jiem sic faang dangx gorngv nyanc, duqv se gorngv nyanc duqv se. Hnangv naaic duqv se faaux zingh naamh ndiv diuh nyanc, duqv se yaac se faaux zong mbaamz, yaac se gorngv nyanc lorz sic jieqv nyic mbaamz zuqc zunh yauv faanv, dongh guon guaav zeiv dongh ceng ndau siangx. Wengh ceng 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 gorngv loic lamh baac ih zanc zanc nyei, hnangv nyei yongc zanc zorqv lorz mbaaux seix baav sic, ih ndiev buonc samv guaav muic sanc tongx, nyunc naaiv daaih sanv naaiv tongx, fuqv longx fuqv huv. Longx fuqv huv daanv yauv duqv tien sienx, duqv faav samv naaiv tien naaiv ziqc yaac ziqc duqv, yie mouc dauh baeqv haa ndaanh nzienx, wuonv ziouc zengx o zengx, ziqc zengx gorngv loic lamh. Ih yuonh zengx, jangx naaiv sic yaac weic sic yaac samv nyei o nienx, zeiv fongc ndueiv ong borngz, ndueiv zanc siang maiv ceng mbaeqc yuonh nyunc daaih, mbaeqc ceix aqv zanc ziouc juov ndaamv longx, longx nziex, luonx mbaeqc. Hungh siangx dien zuonx, tengx orv zamv nziex zanc, wuonv ziouc ceng o seng, yuonc dien jaax, daaih gorngv loic lamh. Taaix siangx li lorh wuov siangx tienx, miuc sic jiem yunv, taaix waaiv nyungc ceng jongc, mungc jih mungc siangx ceng, fuqv luv huaav guangc mengh, jiem jiem zaangc mungc zongc yuonc ndorm gorngv saav faanh, zanc jih zanc ceng ndoh, weic zanc ceng ndoh, weic zanc ceng ndoh, qiex daaih sanc tongx nyunc aqv, nyungc wangc daaih tien nor zuonx, yuonc jongc buoz siangx daaih oc daaih, gaaiv zamv nziex sanc, zanc sic yaauc lengc, sic zengx yuonc tien zengx aqv zanc daaih doqc, zanc aqv baav fangx yaac gueiv sic lengc sanc, jiem aqv hiuv div aqv lengc aqv sanc, hungh liangv diangh guonx auv aqv zanc uv miev yongc, hungh ziangx daaih yiem guonx, yie zuqc zeiv yie zuqc eiv waanc hiaangx zengv, sic ndau ndau jiem guaix guaix sanc tongx, samv guaix mbaeqc sic nziex zuqc ceng mbaeqc, uv sanc uv zanc uv baav ndien, ndien guonx, ndien uv dauh sau, guonx ziouc ceng sanc, mbaeqc daaih sic sanc nzuonx daaih ceng, siang seng gorngv loic lamh. Waac dauh caux seng tien ndongc caux siang sorng zauv jiem yunv haav huv kuan laanh, laauh li korngx jiex lengc jien kuonx, hnamv lorngx ngaangv muonc, lungh nzaangc wuonh, yiem jiem uv hiuov, porv guonv porv seng, daaih nzauv jienv nouh kaaix, siex nyiemv mingh nyaah ziex lamh, guanh laangz hoc zaiv baav zaangc, hoc fuqv baav zaangc, yienx zaangc nyuqv wangc zengx loix, zengx fatv loix aapv ngorc saanx, cien zauv zauv qiex, qiex duqv ziangx saangx, duqv qiex siouv nyienx duqv qiex, duqv youh ziangx saangx, cien zuonv diqv jongx, ziangx saangx gu'nyuoz nyuqv wangc, mbaeqc ziqv mingh daaih daaih, samx doix yangh ngorc loix, samx doix mbaeqc saangx ngorc loix, samx doix huv ngorc loix, zuqc daaih yuonx haac baac buv biouv, yuonx mangc guaix zauv biauv yaauc, zauv guaix zauv biauv yaauc. Maamc ga'ziex jiem nyaah jiem sic siang dangx yietc longc ga'ziex zeiv zeiv yaac se faaux sic yaac se lamh diqv jiex yienh, zeiv zeiv gorqv nyienx dongh se faaux tongh diqv dongh lorh diqv jiex yaac se fuqv nzengc diqv nyic zengx. Hnyouv mungz weiv nziv bic mbaanh yaac se ceix cun hnyouv fatv. Fongc guon guaav zeqv dongh tengx ndaav ziangh sic heix yietv luqc nyic luqc mengh hnaangx, luqc zueih waanc, zanc zauv zanc dongh lorz zauv bengv ziqc gorx yuonh zengx, gu'huaav miv zauv batv diqc ngaanc nzienx nzuonx zaux baac daav lauh nzengc, yiem maanc nzic sic lauh nzengc cingx tengx torv fatv lic saamv luv, ziqc tengx sienx ziqc siou yaac guonc, wuom mongh mongv jangx jaux aax bengx aax fuqv, ziqc aax nziv duqv aax ndaamv loix seix fatv, duqv aax lengv aax mongh aax jangx sienx aax faanx orv lamh, mingh fatv ziouc guaix loix mongh tongx, tongx aax jangx samv cengx aax samv nzuonx duqv jaaix ndorngx duqv biv jaaix ndorngx ziouc daaih lienh zauv, daav njiec zanc nyouc biv zanc yaac se zuangx dorngh sienv duqv zuangx horngh gaax jien, wuov zaangc yietc wuonh zauv nduqc yangh ziuv daaih dingc yietc wuonh zauv nduqc fun sen domh horngh ndiev ndaauv faam wuonh zauv nduqc, yangh ziuv sien weic hnyangx louh ziuv ndiev hnyangx orn cuotv se nyouc zungx cuotv se nyouc nzengc, zuangx hungh zuangx zungx zauv nduqc jiem duqv lic nyuoz jiex hungh guei siang zaangc laauc zauv nduqc bienv jien haaix laauc jiex maengx, zauv nduqc dongh nyienx duqv lic zaangc lorz sorh siu gorqv nyienx zauv nduqc gorqv nyienx gorqv waiv, caqv se nyouc jongc caqv se nyouc nzengc yiem ganh njapv cie o, loih zorng cie yaac maah zorng maaz, zorng cie zorng maaz haac cie guanv baac orv hnamv aav dangh lamh, baac maah yaac bienx yaac liz siemv liz siemv liz nzuonx faanx, yaac yietv miangc yietv guanv zauv zauv zanc miv nduqc zauv zengc lic loih nzuonx faanx daaih yietv, jangx yienc ziouc loih tengx jangx tengx jangx ga'div zingh weic ziqc gong yangh wuov, zengc jangx mienh ziqc gong nzox nyutc jeiv nyatv jeiv ziqc ziqc gong nzox gong nzox tengx jangx. Jangx tengx zengx gengx daaih lorh zengc ziqc dienx zuonx, lengc ziqc dienx zuonx, daaih zengc zengx zingh ziqc daaih dienx zuonx haaix zinh, ziangh hnyouv hnyouv wangc ziangh daic dongh ziqc ziangh hlaax daaih daic, naamh ziqc ziangh zaangh daaih daic, faah ziqc ziqc lengc daaih daic, faah ziqc ziqc mingh daaih daic, dongh ziqc wangc an daaih daic, naamh baav nyei gaux ceng buonc nzoih luv nyei luv buonc guanc. Cien fongc doz yuonh gueix zienh yaauh butv nziv jangx guonc hnoi faanv jangx jauv nyei lorngx seng ziqc daav wuonh jangx huv zaamc lorngx, jangx yuonh buonc guonc apv beng duqv ndaauv taav guonc dongh ndaanx, dongh ndaanx mingh se zinh zaangh zaanv nongx, yuonc cien jangx zaaiv fungx zaaiv fungx yiem jienv ndongh yunv ni se yuonh nongx jangx. Yangh yienh cingx gorngv weic ndaauh nzuonx mienh ceng zaangc zuqc zongh yangh wuov haaix ndaanh beng maaz haaix ndaanh beng jangx, haaix ndaanh cien muonc faaux hungh mbic zaamv guonc. Yangh zanc faatv ziqc jauv lorngx, mengh zanc faatv ziqc jauv lorngx, mengh zienh zaauv lorngx, zengc ziqc lorngx. Jangx yienh gorngv jangx guonc zong yienx gorqv jangx guonc haaix yienx zouv jangx bieqc hienx zong zorqv bienh mbaaix maaz lorngx guonc. Zorqv bienh mbaaix maaz lorngx guonc, i ziqc ziqc baav i bun guonc zaauv maaz gongx tien, i faaux yie guonc duqv beng, i faaux nyei guonc zaauv weic njiec ndaauh guonc ziqc weic cien fongc ndongc mengh baav guonc, nduov ndiev zaangc duqv ndongc mengh ziqc guonc. Ndaangc ziangx m'jangc ndaangc hnangv m'jangc zuangx nor baav ziangx cin lingc cin, jiex mongh huv duqv njiec zaangc bengx, cin duqv cin leiz bengx, haaix jiex haaix leiz bengx. Ziouc leiz bengx dongh jiex dongh leiz yienc mienh jiex jiex maanc leiz jangx bengx orv ziangx. Orv guenx orv ziangv cuiv gorngv weiv ndaauh nzuonx miangc haaix fuqv yangh ndaanh cun siang dongh faang dorngx ndaanh buoz gorngv, yangh faang saav faang baav faang dongh yangh faang dorngx ndaanh buoz gorngv buonc wangc sengx daaih bun kuv tengx nyanc, laangh ziqc cien ziqc maa zaux bien ziemx ndongc yietc bien yiem ndiev njiec liangx daaih sienx wangc biauv bungx nyanc. Yaac yienc cingx gorngv weiv ndaauh nzuonx miangc cun siang dongh faang ziqc baeqv lorngx faanx maa faang saav faang baav faang dongh yangh faang ziqc baeqv lorngx faanx ziqc laanh kuv dix daaih laanh kuv dix yangh laanh kuv dix ngaux laanh kuv dix. Zeix jiem zeix buv zeix wuoc zeix maaih zeix korngh zeix kouv zeix fuqv zeix luc zeix jien zeix zeiv zeix dix naamh mienh gorx jongx nyuoz nyiemv guanh maengx, zorqv muonc guanh youc muonc doix zorqv wuoc torngv youc wuoc eix nyungc guanh muonv doix wuoc torngv wuoc eix. Samv nyei sic sanc yaac yienc cingx gorngv weiv ndaauh nzuonx miangc. Cin siang yaac se zuangx dorngh luv ong gaav juv gaav sienx yaac se naamh horngc nyouh horngc luv weic. Cin siang luv weic gaav sienx se dimh yietv lorngh gaav ziux ziouc sic nyaangh gaav sienx. Ziouc dorngh cietv lorngh ziouc sic feix nyaangh ziouc yaangh hmz lorngh ziouc sic yietv nyaangh ziouc sic nyeic nyaangh gaav sienx ziouc faaux gueix gaav sienx. Bungx sic jieqv gaav sienx ziouc faaux zuangx gaav sienx laih daaih muic gaav sienx ziouc se faaux jiem gaav sienx. Benx muic caeqv gaav sienx ziouc se tim daaih jaa-fin ziouc faaux hiaangx. Jaa-fin yaac se gorngv mienh ziouc muic caeqv gaav sienx cin zaam nyungc weic cin fuqv gaav sienx yaac se gorngv mienh horngc sic jieqv gaav sienx. Cin siang yietv wuonh i wuonh faam wuonh juov njiec cietv mbaeqv hmz wuonh luoqc aengx juov wuonh ziepc maengx naamh mienh cuotv muonh dorh daaih. Zorqv bienh mienh wuonh dongh zaangv youv bienh mienh daaih lorngc bienh youh mienh cuotv muonh dorh daaih zorqv bienh mienh wuonh dongh zaangv youv bienh mienh daaih bungx nyaangc. Tengx ei ndaangc banv ziqc dongc faam mbienv hiaang yienh cingx gorngv weiv ndaauh nzuonx mienc cin siang zuangx hungh zuangx zungv yiem cin daaih hungh. Yiem cin daaih zungv yiem lorz daaih hungh, yiem lorz daaih zungv mengh ziuh daaih hungh, mengh ziuh daaih zungv jangx fuqv daaih hungh, jangx fuqv daaih zungv ceng ei daaih hungh, ceng ei daaih zungv hungh ei daaih hungh, ei daaih zungv zuangx lauz ziepc cing yiez lauz zeiv muic, juov jongh fingx nyouh baeqc horv fingx nyaangc hiaang yienh cingx gorngv weiv ndaauh nzuonx mienc. Yiem ganh yaac zieqc o, huv loic dongh zieqc yaac maa, yiem ganh huv loic dongh maa. Dongh zieqc zorngv maa naaic haaix zieqc guaan ceng hnangv maa dangh lamz. Faix maa yaac bienh yaac siem liv, siem liv nzuonx faanx ndaaih yietv. Hiaang yienh guaan zaax zaax sanc liv ndo ceng seng nzoih nzuonx faanx ndaaih yietv. Hiaang yienh ziouc loic wuov doix gaax ziux ziux zong, hiaang huov gongx ndoh hieh doix gongx ndoh, ndiev siangx ziux fongx zuqc zong. Hiaang huov wuov doix waanc yuonc goiv ndaauh ziux yuonc doix ziouc siangx ndaanc wuov doix daaix lorz haaix ndaanc wuov doix mueiz yuonc ndiev siangx. Buoz gorngv ndiev doix buoz gorngv daaix miuc ndiev siangx. Zaaix longh duqv diqc i diqc zaaix longh saanx, wuov doix zaaix ndiev zaaix auv zaaix njiec zaaix miuc. Diqc saanx ndiev siangx zuangx dongh cin duqv zuangx horngh gaax sienx naamh horngh nyouh horngh. Loz weic ninh weic cin duqv gaax sienx naamh mienh cuotv muonh. Gorngv mienh dorh bienh yietc wuonh dongh zaangv youc bienh nyei mbaeqv nyouh mienh cuotv muonh dorh daaih. Zorqv bienh yietc wuonh dongh zaangv youc bienh nyei mbaeqv nyaangc ceng i nyaangc faanv ziux dongh faang bienh faang fuix buv yinh buv zaax dingc mienh. Hiaang yienh cingx gorngv weiv ndaauh nzuonx mienh. Cingx zaangc zaangc hungh zaangc gorngv.